kan. Tapeugah keu inspirasi keu ureueng laén. Ya. Cek, bèk kalon lé gob. Salah paham, pikir ureueng minta sedekah, hai kon. Yusuf nan. Aneuk minta sedekah. Ha? Dia memang dia ureueng Indo. Ha? Ilôn Indo. Indo kan? Aduh, hai Islam, dia mari kan. Ureueng, ureueng kan, aneuk Indo kueh je, dia minta. Terima kasih dia. Dek, dek, dek. Enggak tanya dari mana? Dari Matang. Nyoe lôn ngon Abua, ngon Teungku Yusuf, pasti murni jak minta raseuki nyang haleue deungon jerih payah droe geuh. Wah padum deuh nua, Teungku? Ada. Lalu video droe hana peue-peue lôn ujian. Watèe muda-muda na jak keunoe, lôn. Nah, keureuja peue watèe muda-muda droeneuh? Baru japo. Oh, memang ka bisnis nyoe. Nyoe berbeda rakan, berbeda dengan ureueng nyang minta sumbangan, berbeda nyoe kon. Nyoe murni keureuja, dagang. Nah. Jak tajak bak warong jih ramé ureueng. Bak warong jih. Bak warong ikeue nyan nah. Ilôn na kalon-kalon droe teuma ureueng nyan ngon moto kan, hana leupah dong. Nyan na peugah bak ngon lôn, nyan pasti ureueng daerah barat nyan peugah. Nyoe ureueng droe na ureueng chik neuh, na ayah neuh, pasti teuingat neuh. Kiban lah kesetiaan ureueng chik keu geutanyoe. Orang jak. Ah, jak ju. Watèe meuninggai Bupati baroesa, na droeneuh idéh? Na. Na. Droeneuh jak ju. Nan jak bak meuninggai Bupati? Hana. Hana, bak ka leupah droeneuh keunoe. Neudong lé saat nak lôn peugah bak geuh. Nan droeneuh nan Teungku? Yusuf. Teungku Yusuf, ha? Di na trép ka neumeukat nyoe? Berapa? 2 thôn. 2 thôn, ha? Berarti modal dari pane phon? Tacabo-cabo di jih. Oh, atra kali peugah gob, ha? Nangkak droeneuh, ha? Ya. Watèe neuwoe neubayeue. Ya. Teungku Yusuf dari peue gampông? Matang. Matang, ha. Nyan rakan lôn, Teungku Yusuf dari Matang nyang meurumpok-meurumpok bak jalan, beuneuturi, neutegur, neubloe peue-peue nyang mungken, dagangan geuh nyan. Nyoe kon ureueng mita sumbangan, kon ureueng mita seudeukah. Nyoe ureueng mita raseuki geudagang, bisnis, haleue. Ha, kaseb keunoe rakan, lôn peusampoe bak ureueng droeneuh supaya neuturi Teungku Yusuf. Jak Teungku Yusuf, jak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.